Titiang I Putu Gita Widani Putri, kelas 4 SD, SD Negeri 21 Bubutan, Denpasar. Nah, timpal-timpal jang makejang. Mai, mai, ajaka masatua. To, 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 ané baju barak to, kenyem-kenyem main HP gén gaéné, pasti matiktokan. Mai, mai, ajaka masatua. Anggon nglestariang budaya Bali. Satuan tiang mamurda I Kambing Takutin Macan. Ada katuturan satua sané mamurda I Kambing Takutin Macan. Nah, timpal-timpal jang makejang. Nawang sing, apa to kambing? Hah? Hah? To, ya, kambing to tandukné lanying, mamunyi embék, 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 embék. Nah, jani ada kambing dadua, sané madan Ni Mé Saba ngajak pianakné Ni Wicén. Sedek dina anu, ia luas ka alasé ngalih don-donan ané muda-muda. Bih, Déwa Ratu, demen pesan kenehné Ni Sali nepukin don-donan ané muda-muda. Ia laut magendang-gending sambilanga ngamah don-donan ané muda-muda. Kéné ia magending. Liang girang atin titiang, don méngan pada luih. Pasuécan Ida Betara. Kodén ia magending, Ni Sali makesiab. Nepukin buron tawah. Ni Sali lantas maraib ka durin méméné sambilanga matakon. Mimi, Mimi, ada buron tawah, dodo ya, Mimi. Ikutné latang, gobané aik, macaling régas, nyah ya, Mimi. Masaut lantas Ni Mé Saba. Ento madan I Macan. Nah, kéné, kéné, kéné. Ento tang sebengé, apang cara anak sakti. Anggon ngdayanang I Macan ané malaksana cerak. I Macan masih manepukin Ni Mé Saba ngajak pianakné Ni Sali. I Macan ngomong, "Buron apa sanja ika bani mai ka alasé? Kai ané kuasa di alasé né?" "Embék, embék, embék, embék." "Ih, iba macan, iba mirib tusing nawang. Di awak kainé bisa pesu api. Di tanduk kainé pican Ida Betara Siwa. Kai kayuan sakti. Dong bongan iba amah kai." I Macan lantas maraib. Tepukina tekén I Bojog. I Bojog matakon, "Beli, beli, beli, kenapa beli, kenapa beli?" "Ah, ah, beli jejeh nepukin buron tawah. Awakné polén, tandukné lanying. To koné pican Ida Betara Siwa, ia kal ngamah beli." "Dah, dah, beli, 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 beli kena uluk-uluk, dah, beli kena uluk-uluk, dah. Agung Gulbagia. Nah, timpal-timpal jani kejang, kacerita jani suba neked di arepan Ni Mé Saba. Ni Mé Saba ngomong, "Iba bocong, nu buin iba inget, dugas ibané kala matotohan, iba majanji nyerahang macan papat. Né, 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 iba mara nyerahang aukud. Nah, kanggoang embok masih, embok ngidemang bé macan." Kéto mémé Saba, I Macan lantas nembung, "Béh, iraga matotohan, I Bocong, mangda iraga malaib." Ditu lantas I Macan malaib, kemu mai, glatang-gliling, sambilanga gredega I Bocong, sing tawanga ada pangkung dalem. Bluh, ulung makadadua, tepeng batu. Pamuputné mati I Macan tekén I Bocong. Nah, timpal-timpal jani makejang. Apa solahné I Macan? Adi solahné I Macan? Solahné I Macan to belog. Amoké ja gedé awaké, aéng macaléng lénggah. Yéning otaké emba. Nah, timpal-timpal jani makejang. Nawang sing, apa to otak emba? Hah? Hah? Sing nawang? Otak emba to belog. Nah, jani seleg-selegang belajar, rajin masekolah, pang sing belog-belogina tekén timpalé. Penyanyi Bali madan Dék Uli, gendingané Bangkung Ngamah Gula. Wantah titiang anak cilik, kirang langkung nunas pangampura. Om Santi, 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 Om. Nggih, becik pisan niki satua sané wau sampun kamargiang.